Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ringkasan Sirah Nabawiyah Bab 1. Bab 1. Kehidupan Nabi Muhammad SAW sebelum diutus sebagai Rasul. Kelahiran Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW dilahirkan dari keluarga terbaik dari kalangan keluarga Arab, yaitu Bani Hashim. Beliau lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal, tahun Gajah. Ayahnya bernama Abdullah bin Abdul Muthalib dan ibunya bernama Aminah binti Wahab. Bani Hashim merupakan keturunan Quraisy yang memiliki kedudukan paling tinggi di kalangan bangsa Arab. Oleh karena nasab yang mulia ini, kaum musyrikin Quraisy tidak menemukan cara untuk memfitnah dan menghina Rasulullah SAW. Akhirnya mereka terpaksa mereka-reka isu lain untuk memfitnah beliau SAW, seperti ahli sihir, orang gila, dan sebagainya. Masa kanak-kanak Nabi Muhammad SAW. Ayah beliau meninggal ketika ibundanya sedang mengandungnya 2 bulan, dan ketika beliau berusia 6 tahun, ibu yang sangat ia cintai pun menyusul kepergian ayahnya. Setelah kedua orang tuanya tiada, beliau diasuh oleh kakeknya, yaitu Abdul Muthalib. Ketika berumur 8 tahun, kakeknya pun meninggal dunia. Semenjak itu, beliau diasuh oleh pamannya, yaitu Abu Thalib, hingga dewasa. Merasakan kehidupan sebagai anak yatim dan kesusahan hidup semasa kecil membuat Rasulullah SAW lebih peka dan sensitif dengan nilai-nilai kemanusiaan yang mulia. Sifat adil dan bijaksananya tumbuh dari pengalaman langsung. Beliau sangat menyayangi anak yatim, orang-orang miskin, dan mereka yang hidup dalam penderitaan. Nabi SAW menghabiskan 4 tahun pertama kanak-kanaknya di perkampungan Bani Sa'ad, tempat yang sangat tepat untuk menempa diri. Beliau tumbuh dengan fisik yang kuat, lisan yang fasih, jiwa yang bersih, dan pemberani. Beliau mampu menunggang kuda di usia yang masih kecil. Suatu ketika, beliau duduk di atas tilam tempat biasa kakeknya Abdul Muthalib duduk. Kala itu, tidak ada anak-anak lain yang berani duduk di atasnya, karena Abdul Muthalib adalah pemimpin yang sangat disegani. Ketika orang-orang hendak menarik beliau, Abdul Muthalib berkata, "Biarkan cucuku ini, demi Allah, dia memiliki keistimewaan." Masa remaja Nabi Muhammad SAW. Pada awal masa remajanya, Muhammad SAW menggembala kambing untuk penduduk Makkah dengan upah 2 qirat. Nabi SAW bersabda, "Semua nabi yang diutus pernah menggembala kambing." Maka para sahabat radhiyallahu anhum berkata, "Engkau juga ya Rasulullah?" Lantas beliau menjawab, "Aku juga begitu. Aku pernah menggembala kambing untuk penduduk Makkah dengan upah beberapa qirat." Beliau juga tidak pernah terlibat bersama kaumnya dalam menyembah berhala, makan sembelihan untuk berhala, minum arak, dan berjudi. Lisannya selalu terjaga dari perkataan yang buruk. Kecerdikan Nabi Muhammad SAW. Sejak mumayyiz, Muhammad SAW sudah terkenal sebagai pemuda yang cerdas dan memiliki pandangan yang luas. Buktinya ialah dalam peristiwa peletakan Hajarul Aswad ke tempatnya di Ka'bah. Suatu ketika, dinding Ka'bah retak akibat banjir, maka diputuskan agar dibongkar dan dibangun kembali. Ketika sampai ke tahap peletakan Hajarul Aswad ke tempatnya semula, setiap kabilah berebut untuk mendapatkan kehormatan ini. Mereka bertikai hingga saling mengancam untuk berperang. Akhirnya mereka sepakat untuk menjadikan orang yang pertama kali masuk ke Baitullah dari pintu Bani Syaibah sebagai hakim atau penengah. Dan ternyata orang yang pertama memasukinya adalah Muhammad SAW. Kemudian mereka berkata, "Ini adalah Al-Amin yang terpercaya. Kami rela dengan hukumnya." Sebagai penyelesaian,
beliau Shallallahu Alaihi Wasallam memutuskan agar dibentangkan kainnya, kemudian diletakkan Hajar Aswad di atasnya. Beliau menyuruh setiap wakil kabilah untuk memegang ujung kain tersebut dan mengangkatnya bersama-sama ke tempat peletakan. Kemudian beliau mengambil dan meletakkan Hajar Aswad dengan tangannya sendiri. Semua pihak berpuas hati dan Allah selamatkan penduduk Makkah dari pertumpahan darah melalui kecerdikan beliau Shallallahu Alaihi Wasallam. Kejujuran Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dikenal sebagai orang yang jujur dan amanah di kalangan kaumnya. Beliau digelari oleh kaumnya sebagai Al-Amin, yaitu orang yang dapat dipercaya. Hal ini menarik minat seorang saudagar yang bernama Khadijah binti Khuwailid untuk menawarkan beliau agar memperniagakan barang dagangannya ke kota Bashrah di Syam. Sekembalinya ke Makkah, beliau membawa banyak keuntungan dalam perniagaan tersebut. Seorang pelayan Khadijah bernama Maisarah menceritakan sikap amanah dan kejujuran beliau dalam berniaga. Kepribadian Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ternyata menarik hati Khadijah. Ketertarikannya kepada Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam akhirnya membawa mereka ke dalam sebuah pernikahan. Kala itu Rasulullah berusia 25 tahun. Pengalaman bermusafir. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan perjalanan safar keluar dari Makkah sebanyak 2 kali. Pertama, bersama pamannya Abu Thalib ketika berusia 12 tahun. Kedua, ketika membawa barang dagangan Khadijah ke Syam ketika berumur 25 tahun. Pengalaman berkelana, bergaul dengan banyak orang, memahami adab, situasi dan permasalahan mereka, kelak memberi kesan besar terhadap kejayaan dakwah. Berkholwat di Gua Hira. Beberapa tahun sebelum diutus sebagai Rasul, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menimbulkan rasa cinta pada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berkholwat, yaitu menyendiri untuk melakukan muhasabah di Gua Hira. Ia terletak di sebuah bukit yang tak jauh lokasinya dari Makkah. Beliau berkholwat sekitar sebulan lamanya di bulan Ramadan. Di sini beliau merenung dan berpikir mengenai tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala serta kekuasaannya. Kholwat ini berlanjut hingga turunlah wahyu Al-Quran kepada beliau. Demikianlah ringkasan surah Nabawiyah bab yang pertama. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.